Национальная телерадиокомпания Чувашии, Школа иностранных языков «Язык для успеха» при поддержке Мининформполитики Чувашии представляют. Алло. Алло. Салам. Кам пулчӗ ку? Улине, салам. Ку Андрей. Тем пулман пуль те? Эпӗ интернетра университет чӑваш чӗлхи лагерь уйлӑх Вӗренме паян. Эпӗ нимӗн те ӑнланмастӑп. Эпӗ пыратӑп. Ӑҫта пыратӑн эсӗ? Эпӗ чӑвашла вӗренме пыратӑп. Эсӗ ӑҫта вӗренме пыратӑн? Ман пата-и? Ҫук. Эпӗ автобуспа вӗренме. Тӑхта, тӑхта, Андрей, ан васка. Айта санпа тӗл пулатпӑр. Айта. Ӑҫта? Итле-ха, Андрей, эп халь хатӗр мар. Айта санпа тепӗр икӗ сехетрен паркра тӗл пулатпӑр та эсӗ мана пӗтӗмпех ӑнлантарса паратӑн. Юрать-и? Чи пулатпӑр паркра. Юрать. Тӗл пуличчен. Тӗл пуличчен. Аван-и? Аванах. Эсӗ мӗнле пурӑнатӑн? Эпӗ лайӑхах пурӑнатӑп. Эсӗ мӗнлереххине ӑнланаймарӑм-ха. Эпӗ питӗ лайӑх пурӑнатӑп. Кулине, эпӗ ӗнер питӗ кӑсӑклӑ хыпар куртӑм. Мӗнле хыпар? Халь... Халь? Ҫуллахи... Ҫуллахи? Чӑваш чӗлхи курсӗ. Аха, халь ҫуллахи чӑваш чӗлхи курсӗ иртет. Ҫапла-и? Ҫапла. Эсӗ унта каясшӑн. Каясшӑн. Хӑш университетра? А, ҫук, университет, университетра мар. Ӑҫта вара? А, Ӗнтер, Ӗнтер районӗнче. Етӗрне районӗнче. Ӑнланмалла. Кайса кил паллах. Эсӗ манпа каяп, каяп, каяпӑр-и? Эсӗ мана чӗнетӗн. Ҫапла. Ҫук пуль. Манӑн каяс килмест. Унта ҫынсем, унта чӑвашла вӗренеҫҫӗ. Эпӗ чӑвашла пӗлетӗп-ҫке. Манӑн мӗн тумалла унта? Пӗлмест. Ҫавӑнпа пымастӑп. Юрать. Ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Хавал уйлӑх кунта-и? Хавал уйлӑх кунта. Сирӗн ҫак ҫулпа ҫӳлелле хӑпармалла та унта куратӑр. Унта? Ҫапла хӑпармалла ҫав енне. Тавтапуҫ. Сывлӑх сунатӑп. Эпӗ Андрей ятлӑ. Эпӗ Хавал уйлӑх хутшӑнасшӑн. Хавал уйлӑха хутшӑнасшӑн-и? Ҫапла. Питӗ лайӑх. Лар тархасшӑн. Эпӗ Чӗкеҫ ятлӑ. Чи малтан санӑн ҫак ятарлӑ ыйтӑма хуравламалла. Кайран ҫак теста тумалла. Юрать. Акӑ сана пек калем тыт. Эпӗ пӗтертӗм. Эпӗ ҫыртӑм. Тӗрӗслетӗп. Андрей, эсӗ иккӗмӗш шайри ушкӑна лекетӗн. Санӑн вӗрентекен Улине. Анчах та санӑн тата чӑваш ятне илмелле. Чӑваш ятне? Ҫапла. О, мана Этнер килӗшет. Лайӑх. Вара эсӗ Этнер пулатӑн. Ак ҫакӑнта Этнер ҫыр, ҫакӑнта Мускав. Юрать. Шӑпах тепӗр 10 минутран вӗренев пуҫланать. Эпӗ вӗренме хатӗр. Маттур. Ырӑ кун пултӑр пурне те. Ырӑ кун пултӑр. Пирӗн паян ҫӗнӗ вӗренекен. Эпӗ Андрей. Ман чӑваш ят Этнер. Эпӗ Мускавран. Питӗ лайӑх тавтапуҫ, Этнер, анчах та манӑн чӑваш ячӗ. Кала-ха. Манӑн чӑваш ячӗ. Манӑн чӑваш ячӗ. Маттур. Халь тӗрӗс. Этнер хӑйӗнпе паллаштарчӗ. Халӗ сирӗн те Этнер пек хӑвӑрпа паллаштармалла. Эпӗ тӗслӗх кӑтартатӑп. Эпӗ Улине ятлӑ. Эпӗ Шупашкартан. Эпӗ чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ. Эсӗ мӗн ятлӑ? Эсӗ ӑҫтан? Мана Тимука тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Украинӑран. Эпӗ Лариса ятлӑ, эпӗ Ригаран. Эпӗ Ванюш ятлӑ, эпӗ Йошкар-Олан. Ран. Эпӗ Наҫтуҫ ятлӑ, эпӗ Шупашкартан. Эпӗ Ирӗк ятлӑ, эпӗ Саратовран. Эпӗ Юман ятлӑ, эпӗ Канашран. Эпӗ Тунипи ятлӑ, эпӗ Шупашкартан. Эпӗ эпӗ чӑваш эпӗ чӑвашра Чарлан ятра тата Япунла Масай ятра. Конечно, эпӗ Японирен. Эпӗ Евӗк ятлӑ, эпӗ Ижевскран. Паян эпир кам мӗн тума юратни ҫинчен калаҫӑпӑр. Тӗслӗхрен, эпӗ чӗлхесем вӗренме юрататӑп. Эсӗ мӗн тума юрататӑн? Эпӗ велосипедпа яранма юрататӑп. Эпӗ чӗлхесем вӗренме юрататӑп. Эпӗ тӗрлеме юрататӑп. Эпӗ шывра ишме юрататӑп. Эпӗ вулама юрататӑп. Эпӗ юрлама юрататӑп. Эпӗ ташлама юрататӑп. Эпӗ ҫул ҫӳреме юрататӑп. Эпӗ вара футболла выляма юрататӑп. Пурне те пысӑк тав. Хальлӗхе пирӗн урок вӗҫленчӗ. Тепӗр урок 4 сехетре пулать. Халӗ вара кӑнтӑрлахи апат. Пурне те апачӗ тутлӑ пултӑр. Тавтапуҫ. Тархаш. Саша! Ха, сывлӑх сунатӑп! Салам! Эс мӗн кунта тӑватӑн? Эпӗ? Эпӗ ҫакӑнта ачасене вӗрентме килтӗм. Ачасене? Эсӗ ачасене вӗрентетӗн-и? Вӗрентетӗп. Эсӗ вара мӗн тӑватӑн? Эпӗ кунта чӑваш чӗлхи вӗренме килтӗм. Питӗ лайӑх. Ку акӑш, вӑл чӑваш чӗлхи вӗрентет пуҫламӑш шайӗнче. Ку вара Андрей, вӑл пушмак туянма юратать. Салам, Андрей. Е санӑн чӑваш ячӗ пур? А ман чӑваш ячӗ пур. А, Этнер. Этнер, эсӗ ӗҫлетӗн е вӗренетӗн? Эпӗ университетра вӗренетӗп. Акӑлчан чӗлхи вӗренетӗп. Эсӗ чӑвашла хӑҫантан вӗренетӗн? Эпӗ чӑвашла виҫҫӗмӗш уйӑх вӗренетӗп. Сан шутпа чӑваш чӗлхи ҫӑмӑл е йывӑр? Ман шутпа чӑваш чӗлхи йывӑр мар. Мана чӑваш чӗлхи питӗ килӗшет. Каҫарӑрта, анчах манӑн вӗренӳне чупмалла. А мана курма юрать-и? Сан пӑхса илес килет-и? Ҫапла, пӑхса илес килет. Юрать. Апла пулсан кайрӑмӑр. Салам, ачасем! Салам пурне те! Салам! Эпӗ. Лайӑх пурӑнатӑп. Кирук, эсӗ мӗнле пурӑнатӑн? Эпӗ лайӑх. Кӳниле, эсӗ вара мӗнле пурӑнатӑн? Эпӗ лайӑх пурӑнатӑп. Питӗ лайӑх. Ачасем, халӗ вара манӑн пӗлес килет, эсир миҫе ҫулта? Кирук, эсӗ миҫе ҫулта? Улттӑра. Лайӑх апла. Эсӗ вара миҫе ҫулта? Улттӑра. Улттӑра. Питӗ лайӑх. Халӗ манӑн тепӗр ыйту пур. Эсир ӑҫта пурӑнатӑр? Эпӗ, сӑмахран, Шупашкарта пурӑнатӑп. Эсир ӑҫта пурӑнатӑр? Даниле, эсӗ ӑҫта пурӑнатӑн? Эпӗ Шупашкарта пурӑнатӑп. Даниле, ыйт-ха тархасшӑн Кирукран. Кирук, эсӗ ӑҫта? Ӑҫта пурӑнатӑн? Эпӗ Мускавра пурӑнатӑп. Мускавран, лайӑх. Есения, эсӗ ӑҫта пурӑнатӑн? Эпӗ пурӑнатӑп. Мӗнле инҫе? Есения пирӗн Ригӑран, вӑл Ригӑра пурӑнать. Халӗ вара, ачасем, манӑн пӗлес килет, сирӗн юратнӑ тӗс мӗнле? Манӑн юратнӑ тӗс симӗс. Санӑн юратнӑ тӗс мӗнле? Манӑн юратнӑ тӗс кӑвак. Кӑвак, питӗ аван. Иси, санӑн юратнӑ тӗс мӗнле? Мӗнле? Хӗрлӗ. Хӗрлӗ, питӗ лайӑх. Санӑн вара мӗнле? Манӑн симӗс. Симӗс? Питӗ лайӑх. Симӗс, хӗрлӗ, кӑвак. Юрать. А кам мӗнле чӗрчун юратать? Эпӗ, сӑмахран, кушак юрататӑп. Санӑн юратнӑ чӗрчун мӗнле? Манӑн чӗрчун юратнӑ. Мӗнле чӗрчун юрататӑн? Веҫех чӗрчун. Веҫех, пурне те ӗнтӗ эсӗ юрататӑн, юрать. Данилия вара мӗн юратать? Эсӗ те, эсӗ те пурне те юрататӑн. Юрать. Халӗ вара Кирук пире сӑвӑ каласа парать. Эп ыртап лапка ҫинче, милӗк атте аллинче. Вӑл мана хӗрсех ҫапать. Ҫат-ҫат-ҫат, ҫат-ҫат-ҫат. Атте калать тӑкмакне, вылянтарать пилӗкне. Чири тартӑр хураса, ӳсӗн паттӑр пек пулса. Питӗ маттур, питӗ маттур. Саша, эсӗ тӗлӗнмелле хӗрача. Мӗншӗн вара? Ну, эсӗ пушмак сутан, чӑваш чӗлхи вӗрететӗн. Эсӗ маттур. Эсӗ те маттур. Эсӗ пушмак туянатӑн. Эсӗ чӑваш чӗлхи вӗренетӗн. А, Саша, эпӗ сана урама чӗнесшӗн. Эпир халь ӑҫта? Урамра. А, эсӗ мана уҫӑлса ҫӳреме чӗнесшӗн. Тӗрӗс. Эпӗ сана уҫӑлса ҫӳреме чӗнесшӗн. Анчах та манӑн халь вӑхӑт ҫук. Тепӗр сехетрен пулсан юрать-и? Юрать. Юрать апла пулсан. Юрать. Салам, Этнер. Салам. Эпӗ Айдар. Эсӗ Мускавран-и? Эпӗ Мускавран. Эсӗ Мускаври чӑваш элчӗлӗхӗнче иртекен чӑваш чӗлхи курсне ҫӳретӗн-и? Каҫар, эпӗ ӑнланмарӑм. Мускавра Чӑваш Ен элчӗлӗхӗ пур. Элчӗлӗх вӑл, вырӑсла каласан, представительство. Чӑваш Ен элчӗлӗхӗнче чӑваш чӗлхи курсӗ иртет. Эсӗ ҫӳретӗн-и вӑл курса? Ӑнлантӑм. Ҫук, эпӗ унта ҫӳреместӗп. Эпӗ пӗлместӗп. Ун пирки илтмен-и? Ҫук. Ун пирки тата ҫинче вӑл... Ун ҫинчен. Ун ҫинчен вӑл синонимсем-и? Тӗп-тӗрӗс. Ун пирки тата ун ҫинчен вӗсем синонимсем. Ӑнлантӑм. Эп ӑнланнӑ тӑрӑх, эсӗ Мускаври элчӗлӗхре иртекен чӑваш чӗлхи курсне ҫӳреместӗн. Эппин, эсӗ ху тӗллӗн вӗренетӗн? Ху тӗллӗн. Ҫук, ку тӗрӗс мар. Эпӗ хам, эсӗ ху, вӑл хӑй. Эпир хамӑр, эсир хӑвӑр, вӗсем хӑйсем. Кӑштах йывӑр. Йывӑр мар, темех мар. Вӗренме пулать. Юрать эпӗ вӗренетӗп. Эпӗ хам. Эсӗ ху. Вӑл хӑй. Ҫапла. Эпир хамӑр. Эсир хӑвӑр. Вӗсем хӑйсем. Маттур, чӑнкӑ ача. Чӑнкӑ. Эсӗ ӑҫта каясшӑн? Пӗлместӗп. Ҫулпа каясшӑр, каятпӑр. Ҫул пӗтсен вара? Ларатпӑр. Ну, юрать, ларатпӑр. Саша, эсӗ мӗн тума юрататӑн? Эпӗ утма юрататӑп. Утма юрататӑн? Ӑнланмарӑм. Ну, эпӗ ахаль утма юрататӑп. Ахаль. Ахаль вӑл мӗн пӗлтерет? Ахаль вӑл сӑлтавсӑр теме пулать. Ахаль. Ӑнлантӑм. Эсӗ чӑнах та ӑнлантӑн-и? Эпӗ ҫав сӑмаха сӑмахсарта пӑхатӑп. Сӑмахсарта ӗнтӗ. Сӑмахсарта, ҫапла. Юрать. Саша, ку мӗн? Ку чечек. Ку мӗнле чечек? Ку шурӑ чечек е урӑхла каласан салтак тӳми. Салтак эпӗ ӑнлантӑм, а тӳми ӑнланмарӑм. Салтак тӳми ӗнтӗ вӑл ҫакӑн пек япала. Тӳми вӑл ҫакӑн пек япала. Салтак тӳми тесе халӑхра калаҫҫӗ. Халӑхра калаҫҫӗ. Эпӗ астуса юлатӑп. Ку сана валли. Ку чечек букечӗ сана валли. Чечек ҫыххи тесе калаҫҫӗ. Чечек ҫыххи. Тогда пуҫ. Ӑнлантӑм. Саша, эсир ҫемьере миҫен? Эпир ҫемьере манӑн атте, анне, аппа, эпӗ тата шӑллӑм. Эпӗ вӑтамри ӗнтӗ. Санӑн ҫемьере миҫе ҫын? Манӑн эпир тӑваттӑр, тӑваттӑм. Эпӗ, анне, атте тата йӑмӑк пур. А Чӑваш Енре сирӗн кам та пулин пурӑнать-и? Пурӑнать. Кунта пурӑнать асанне, асатте, кукамай тата кукаҫи. Питӗ лайӑх. Вӗсем вара ялта пурӑнаҫҫӗ-и? Ҫапла, ялта пурӑнаҫҫӗ. Ялта. Шел пулин те, эсӗ уйлӑх вӗҫне килтӗн кӑна. Шел пулин. Ҫитес ҫул пӗтӗмпех килме тӑрӑш. Паллах та тӑрӑшатӑп. Юрать. Пурне те тавтапуҫ. Чипер. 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 Юрӗ вара, эпӗ ӑна кӑштах ӑсатса яратӑп. Юрать. Эсӗ Шупашкара килсен эпӗ сана шӑнкӑравлатӑп, юрать-и? Юрать. Аван-и туссем! Добрый день, друзья! С вами снова я, Улине, и мы продолжаем разбираться с особенностями чувашского языка. В этой серии Андрей отправился в лагерь чувашского языка «Хавал». В лагере Андрею предлагают заполнить тест. Чи малтан санӑн ҫак ыйтӑма хуравламалла, кайран ҫак теста тумалла. Чи малтан. Прежде всего. Чи малтан. Чи – самый. Например, чи хитре, самый красивый, самая красивая, чи хитре. Чи кирлӗ, самый нужный, чи кирлӗ. Чи тутли, самое вкусное, чи тутли. Давайте заодно запомним еще пару слов. Кайран, потом, затем, кайран. Юлашкинчен, в конце, в итоге. Юлашкинчен. Андрей завершает тест и говорит. Эпӗ пӗтертӗм, эпӗ ҫыртӑм. Тӗрӗслетӗп. Эпӗ пӗтертӗм, я закончил. Эпӗ пӗтертӗм. Эпӗ ҫыртӑм, я написал. Эпӗ ҫыртӑм. В данном случае мы с вами встречаемся с так называемым прошедшим очевидным временем. Прошедшее очевидное время выражает действие, достоверность которого с точки зрения говорящего является бесспорной. Вот так вот. Давайте сразу же перейдем к практике и проспрягаем. Эпӗ куртӑм. Эсӗ куртӑн. Вӑл курчӗ. Эпир куртӑмӑр. Эсир куртӑр. Вӗсем курчӗҫ. Эпӗ пӗлтӗм, эсӗ пӗлтӗн, вӑл пӗлчӗ. Эпир пӗлтӗмӗр, эсир пӗлтӗр, вӗсем пӗлчӗҫ. Прошедшее очевидное время может иметь также иные формы окончания в зависимости от последней буквы корня спрягаемого глагола. Эпӗ каларӑм, эсӗ каларӑн, вӑл каларӗ, эпир каларӑмӑр, эсир каларӑр, вӗсем каларӗҫ. Эпӗ апат ҫирӗм, эсӗ апат ҫирӗн, вӑл апат ҫирӗ. Эпир апат ҫирӗмӗр, эсир апат ҫирӗр, вӗсем апат ҫирӗҫ. В том числе вы, конечно же, обратили внимание на форму с «малла-мелле», которая переводится, как правило, «нужно», «должен» и так далее. Пӗлмелле – нужно знать, должен знать. Пӗлмелле. Тумалла – нужно сделать, должен сделать. Тумалла. А также ӑнланмалла – нужно понимать, ясно. Ӑнланмалла. Тӗлӗнмелле – надо удивиться, удивительно, тӗлӗнмелле. Также мы теперь знаем, как говорить о том, чем мы любим заниматься. Эпӗ юрататӑп. Саша, эсӗ мӗн тума юрататӑн? Эпӗ утма юрататӑп. Эпӗ сӑн ӳкерме юрататӑп. Я люблю фотографировать. Эпӗ сӑн ӳкерме юрататӑп. Эпӗ уҫӑлса ҫӳреме юрататӑп. Я люблю гулять. Эпӗ уҫӑлса ҫӳреме юрататӑп. Эпӗ ишме юрататӑп. Я люблю плавать. Эпӗ ишме юрататӑп. Хочу обратить ваше внимание также на следующую конструкцию. Миҫен. В каком количестве? Сколько? Эсир ҫемьере миҫен? Эпир ҫемьере манӑн атте, анне, аппа, эпӗ тата шӑллӑм. Если мы знаем, что миҫе – это сколько, миҫе, то в данном случае мы еще слышим «н» в конце «миҫен», то есть в каком количестве миҫен. Ответ соответствующий. Эпир тӑваттӑн пур пурӑнатпӑр. Эпӗ, анне, атте тата йӑмӑк пур. Пӗрре, пӗччен, один. Иккӗ, иккӗн, вдвоем. Виҫҫӗ, виҫҫӗн, втроем и так далее. Ну и последнее на сегодня. Давайте вернемся к разговору Андрея с Айдаром. Айдар поясняет, что слова «пирки» и «ҫинчен» являются синонимами, которые переводятся как «о», «про», «касательно». Давайте возьмем примеры. Кӗнеке ҫинчен, кӗнеке пирки, о книге, про книгу, касательно книги. Ун ҫинчен, ун пирки, о нем, про него, про нее, об этом. На сегодня, пожалуй, все. Манӑн киле каймалла, мне пора домой. Манӑн киле каймалла, мне надо идти домой. Манӑн киле каймалла, эпӗ фильм пӑхасшӑн. Я хочу посмотреть фильм. Эпӗ фильм пӑхасшӑн. Эпӗ фильм пӑхма юрататӑп. Я люблю смотреть фильмы. Эпӗ фильм пӑхма юрататӑп. Ну прям все про меня узнали теперь. Да, чуть не забыла сказать. Чи кирли, кашни кун вӗренмелле. Самое главное – учиться каждый день. Кашни кун. Тепре тӗл пуличчен. Чипер!